Uill, seo mi a-rithist air an dàrna latha aig a' Mhòd anns a' Ghearasdan, agus 's e latha nas fheàrr a th' ann an-diugh, agus tha an talla làn, agus thàinig mi ann às an sgoil an seo airson rud uabhasach cudromach dhomh, agus feum agamsa airson deuchainn ùr a dhèanamh airson na cairt òir ùr agamsa airson na farpaisean, agus so fhuair mi e. Seo e, mu dheireadh thall, cairt ùr òir agamsa. Ok. Right. Uill, an ath rud airson an dàrna latha aig a' Mhòd. O chionn ochd seachdainean thuit mi agus ghoirt mi m' aobran, ach thuirt an dotair aig an àm gur e dìreach sprain, droch sprain a bh' ann. Ach co-dhiù, bha e fhathast goirt. Mar sin, chaidh mi dhan an ospadal an-diugh anns a' Ghearasdan agus fhuair mi X-rays agus thuirt iad gun do bhris mi e, gun do bhris mi dona e, agus bu chòir dhomh a bhith ga cur suas e, ach chan eil feum agamsa airson stugaidh fhaighinn an-dràsta, ach feumaidh mi dìreach airson a bhith faiceallach. So, abair sin airson an dàrna latha aig a' Mhòd.